abantu baminta ebintu ebiro byokka bandamire bintu yani amalieto nsupiense bandamire lakini achire kuigora nanyore takore kitiki tayo koboko ekero banyore bandamire ba onchokire banzire goita abasaya bake asoko boko konye sae oriye ubwete amakwere so musalaba esegeye ngendere konyebwa na bongo tiane so monene igo babwatenda mwa babori mbachaga babori ndamwa mnere babwati ne yaki babwati sababu mpaka abantu twachete na barobisi wako tenga o simba taraga chapara na kodre chipara chikilomita 200 etami ane tangani emo mwako no mutangani ekena so eto bisi na nyolte ba kolire ebirasi 81 ese myaka 10 yeisidi omwako yo mubweka na rosi ebirasi 128 ngao simba taraga sibasi taraga chakende eyento gyo Tigamateye paranta agache ekirasinta agache nebirasi nekiparase chinda cyabo ime kiro kina akani retindi gokoraki usemoda tenga agache kipare chinda cyabo ime nagache birasi chinda cyabo ime manyanga nekitenda kende nkiye na netenda bageneti ngo buri gaki inwe muma etaba abantu baitu no eko nyole emia nega aya antu akora abantu ababonse pimwaroche to ikomo kutano gada ngaki one ngaki aikie etinge gose ningorenge gose naende tingoja godiga gose ngosi naende se myake tano lakini yende yoka nyange tengelinga ki mba onchoka batake toibiraba na inchi chimesa cyabo igamba lyozi muri wete gaiga etenda simba trato atenda tindiko batenda barawe bakoli mushara kalwe milioni yemu ni chimesa renko muri na neli igaba tige tokorera abantu baitegaza abantu baminto balimo kusaba cyane sango tuyiwari tusabirani eseji nendoro lakini nkonye bwatore timotobegeta masaba ino munganchere ntire gago mbabore ntekemo narore emwasoka mwenzi ayo mweshimwe mbanda no mwatenge kitokora ntegeta abantu abe hasi babasogo sine skuru